والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، جماعة الإسلام، أمة خير الأنام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a lan faru mana wanda di damlana wallan titi dabta shali din mal albarka dinin yi dolwari dabsili di dabta zayin kabta wato albarkan yele turu mana wanda ti tam alkhair kabtin fi rabbuni din ya gafara dini da rahmatillah da jamfa wato kajen jabun jumla zamanan bayin ya mana wanda ta nan walla zamtiti mana wun timtili. آمين. Alhairi shal kapta din be gwalbarin mana wanda tabbar wa balgale titi. آمين. Karan to te dan bo wato da bin shakam din be dolma puni din ya ibada din. آمين. To to zan ti karanna da dukul bala wato a Adam Sulaimana wa mini hudu huda ya to'a don kar halika hudu huda ko titiri wato Sulaimana laban da bin shawanya da la Bilkisa sani. Domin ya wato Bilkisa wabaru labal mu wo bol wato bina ka bin ma dan zan kyauti wato Sulaimana. To zam be ka tab wato kun Sulaimana ya wa hankali. Domin ya wato wato bin din galsi. Wato kada an daulatu bi. Din je yɛla wato Sulaimana wai yɛla wato duma na yau lala wato bin shɛli ban Bilkisa mu ni boli ni ni don to wandere amma wa min yɛla wato annabi kar yɛla dahabu bala ko yan dahabu wato Adam Sulaimana alayhi salam. Sulaimana min yɛla wato annabi min shaman Bilkisa ni yan laɣim shɛba zaɣa ni to ŋɔ bodere domin ya wa bi aini ko bi bidirba da daba paɣaba da dabba, ma'ana paɣaba wato kɔbiga, paɣaba kɔbisinu, dabba kɔbisinu bi zaa yi daba kana lambo ainihin toba da zaɣ yini zaɣ kara kara din nyɛ wato salima di kɔbisinu na lambo namdi piligu ka di nyɛla wato salima doli kam na lan dili nakinsi da jawahir jawhar nyɛla ka dama annafisu min kulli shay salima maa puuni bi na lan tom nyɛla wato sali shɛŋa din mali saada n dihi lala wato zipiligu wato nakinsi wahari misiki din bi lɔɣu ŋɔ ŋɔ ka bo ambar amin da din ba zaa bin bo ne to shɛŋa bala din yuhan ni ka di yaɣasa da di taba na pa ainihin wato tumo da littafi na ainihin takarda wani sama hudu huda Bilkisu da kana wato da bin shakan mu hudu huda waje ya wa muna kada ta fa'ali don ya hudu huda ne ya to shal kabda bai wayan zan ya to shal na titi wato Sulaimana ka hudu hudu ko ni wato nan gaba zan kana da Sulaimana zane. Di kana wato ainihin paɣa maa sani, Wɔnim shili kam zaa ni di kana a sani m-bɔŋɔ, Wɔ bo daba, ka bo ariziki, m-bo alibisichinima, ambarinima, ni bɛ zaŋ a ti ti nyin Sulemaana. To dini n-nyɛ Anabi Sulemaana ŋun yɛli ariziki ka bɛ wuhiri ti, ka gari di chɛ ka bɛ kul ŋma bulooku. Bulooku din maa di ka tariga ka di zaa nyɛla waato n salima. Naawuni ni chɛ ka bɛ lan ŋma waato bulooku din nyɛ anzinfa dini ka di ka tariga. Ni bɛ kul kpaai bɛ ainihin salima ni anzinfa ŋɔ tum ŋun Sulemaana waato ŋɔ yɛma. Di ti niŋ ka Bilikiisa ti yɛn paagi o yɛna, o yɛn nya ka tum nimaani maa maali pali ti a taha zaŋ chaŋ o yɛma ti zaa yɛn yɛli waato n salima. Ka naa lan yɛn na kadama salima maa ŋun tarigi zaŋ kana waato n yɛma m-bɔri ni n kul mɛli waato n gooni n-gili li. Gooni shɛli din nyɛ kadama din kul nyɛ zaɣ wɔɣa. Gooni maa mi din kpa salima ni anzinfa. Ka naa lan yɛli ni bɛ bom waato m biŋkɔbiri mɔɣu ni biŋkɔbiri bɛn kul viɛla m-pahi ainihin alizin bihi, ka bɛ be waato nudirigu ni nuzaa. Di saha maa ka Duuma Naawuni na tabili yɛri li, Falamma jaa ar-rasuula bil-hadiyya, din nyɛ ka waato lala waato tumo ŋɔ ka o kana waato ni ainihin pin shɛŋa din bɔŋɔ ŋɔ, wa ma'ahu atba'uhu, ka o nyaaŋa ka bɛ dol o, din ti paagi waato Anabi Sulemaana alayhi salam, Bilikiisa pina ŋɔ ni ti paagi Anabi Sulemaana. Tɔ! Kaala. Kaala nimaani Anabi Sulemaana ŋun yɛli. Atumidduunanii bimaalin. Dimbɔŋɔ yɛn zaŋla waato ariziki ni farisiti bee ka di nyɛla kadama ka n ʒii ŋɔ ni, ka di ti nyɛla waato ariziki ka yi lan yɛn zaŋ pahi man Sulemaana. Fama aataaniya Allahu mina nubuwati walmulki. Duuma Naawuni na tabila ni ti ma binshɛɣu ka di nyɛ waato nam ni annabitali man Sulemaana. Khayrun mimma aataakum mina Di ka dunya. binshɛɣu waato ŋɔ n-ti ya ŋɔ nyɛ Bilikiisa a dunia ŋɔ maa zaa naŋgban yini man nam maa niŋ ainihin daanabitali ŋɔ di gari li. Bal antum bihadiyatikum tafrahuna. A'a, yiɣisinya nimaani, ma yi ni ainihin kyauta shɛli yin zaŋ ti li ka di nyɛ waato alifahari ka yi zaŋ ti ŋɔ ka di nyɛla waato dunia waato nɛma nɛma ka yi zaŋ na ti tiri ma. Yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban niŋdi girman kai ni alifahari ni dina. Lifaharikum bi zakharifi dunya. To domin yi fahari zaŋ chaŋ kadama dunia nachintɛri. To. Wa hasilu tafsili tilka al-qissa. Atumidunani Sulemaana yɛli maa dɔn Bilikiisa, Yi bɔri ni n yɛli ni kadama yi yɛn ti ma ti mala binshɛɣu m-pahi maa ariziki ni? Lala waato m bɔhigu ŋɔ ka afanim yɛli ni istifhaamun istifhaamu inkaari wa bɔhirimi ni o baŋ kadama waato m bini yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ dimbɔŋɔ lala maa inkaari n-nyɛ li. Bɛ pala wa bɔri li waato ariziki ŋɔ wa pam m-bɔri waato m-bi ti ariziki wa tawfiiqin ka galimi lan be di puuni. Ɛhɛɛ, walan galisi ba yi mali yɛtɔɣ shɛŋa maa waato ainihin ka ariziki shɛli nyɛla man sani. Ay laa yanbagii lakum zaalika. Lala maa di bi niŋ kamaata ni yi nima ni yi lan zaŋ waato ariziki na ni yi ti yɔhim man Sulemaana. Irji ilayhim falanatiyannahum bijunudin laa kibala lahum bihaa walanukhrijannahum minhaa azillatan wahum saaghiruun. Irji ilayhim bima atayta min alhadiyya. Bari saha Bilkiisa ŋɔ tumo ŋɔ ni kana Anabi Sulemaana sani, ka o mi nufi ti gbaai mi kadama ŋun ni zaŋ ariziki balibu maa zaa ha na. Ŋɔ zaŋla ti faagi waato Anabi Sulemaana hankali. Amaa ka di lee nyɛmi kadama ŋun gba bɔrimi ni o tahim Sulemaana nya, naa n-nyɛ o bee anabi n-nyɛ o. To din nyɛ Sulemaana, Naawuni la tabila ni zaŋ waato nira maa zaa n-ti o baŋsim ni o wuhi ni kadama Duuma Naawuni la tabila n-tabili n-nyɛ o anabi n-nyɛ o, ka o naan na nyɛ naa ka di nyɛ waato n-dɔɣili. To Sulemaana n-daa niŋ shɛm m-bala. To bɛ ni daa chɛ o dɔŋɔ maa zaa hal nti ti Anabi Sulemaana alayhi ko yɛli wula? Irji ilayhim bima atayta bihi min al-hadiyya, nyin ŋun tahi wato tuuntali ŋɔ na, ka di nyɛla wato Bilkiisa ŋuni n-laɣim wato arziki balibu kam ni daba tuulinima ni salimanima ni kasanima ni bɛ ti ti wato m man Sulemaana, a ni kani ni yɛtɔɣ shɛli maa zaa zaŋmi a bini labi, m bi bɔri li. Falana'tiyannahum bijunuudin. Falana'tiyannahum, wato ainihin Bilkiisa wa mini o niriba maa zaaha, bɛn deei bɛ kamana wato n sani, ka di nyɛla wato n ni musulinchi zuɣu, falana'tiyannahum bijunuudin. Wallahi, pɔri m-bala ka Anabi Sulemaana ka o daa pɔri bɔri. Ka dunia yɛtɔɣa muɣisinima, o yɛn pɔri Duuma Naawuni ni di zamlana. Bɛ bi kabina wato ni musulinchi lana'tiyannahum bijunuudin, man Sulemaana ni kabini wato ni tɔbi, tɔbu maa mi wato ni bidibisi. Laa qibala lahum biha. Laa qibala lahum biha wato bɛ ku tooi toobu lala wato ainihin tɔbu tuhili ŋɔ. Walanukhrijannahum minha. To mi ni lan yiɣisi di yihi ba Bilkiisa ni o niriba zaa ni yihi ba ainihin minha wato Saba'a tiŋgbani ni. Min baladihim Saba'a. Min baladihim Saba'a wato bɛ tiŋ maa ni wato Saba'a ni kariba nimaani. Summiyat bismi abi kabilatihim. Saba'u bɛ boli wato Saba'a tiŋ n-daa bala ka bɛ lee zaŋ la wato bɛ ba yuli din nyɛ bɛ kabiila zaɣa wato ba. Azillatan. Man ainihin Sulaimana ni yihi ba tiŋgbani maa puuni azillatan ka bɛ leegi wato zaɣ chɔɣima. Wahum saagiruna. Wahum saagiruna n-leei ninvuɣ shɛba bɛn nyɛ wato zaɣ gbarima. In lam ya'tuni muslimiina. Ban dee bi kana m-bulichiisi ni o nyaaŋa ni bi kana ti ti wato musulinchi, to bɛ zaa yɛn leela to zaɣ gbarima zaɣ chɔɣima. Afaada bi zalik. To afaada bi zalika, ti kpɛŋɔ maa afa niŋ anfaani ni lala maa. Anna yamiina Sulaimana kana mu'allaqun ala ala adami ityanihim muslimiina. Wato Annabi Sulaimana wanda po Naawuni ŋɔ maa, Man Sulaimana lana'tiyannahum po Naawuni ni kamana bi junuudin ni tɔbu laa qibala lahum ka bɛ ku tooi tuhi li. O pɔri ŋɔ maa ka a fa yɛli wula? Anna yamiina Sulaimana mu'allaqun ala adami ityanihim muslimiina. Ahaa, o pɔri maa daa tamla dindee yi niŋ mi ka Bilkiisa ka o mini o niriba ŋɔ bee bɛ kana ni bɛ yɛn kpɛli wazo musulinchi ni, to dindina ŋɔ poya ka dama ŋɔ n-tahi ba tɔbu na ka bɛ su ku tooi tooi. Falamma raja'a ilayha ar-rasulu. To di saha maa din niŋ Bilkiisa wa ainihin wa tuma ŋɔ wa labila ŋɔ sani. Bilhadiyya. Bilhadiyyati ni kyauta ŋɔ. Ja'alat sariraha da'ila sab'ati awwabin. To di saha falamma raja'a ilayha ar-rasulu bilhadiyya wan zaŋ kyauta ŋɔ na n-zaŋ kana ka ainihin wato Annabi Sulaimana ka o labisi kyauta ŋɔ, di saha ka o baŋ di yɛli maa ka a saha m-bala. Din dee bi ko niŋ ka o labina ti dolila wato Sulaimana ka niŋ wato musulinchi o bi yɛn tiligi o niriba maa gba bɛ bi yɛn tiligi ka o di maani shiri. Din ni niŋ dee ka o zaŋ o binshɛɣu kam wato n-sɔɣi ka di tiligi domin garo maa o din daa tiɣili. Garo maa binshɛɣu daa ka di puuni din dee pala wato salima ni anzinfa ni ŋmanamsi ni di balibu maa zaa naŋgban yini. Ka o nya ka garo ŋɔ tɔbu yi ti yɛn kpe di gbarima ni, ka garo ŋɔ lan kani ba mini m balibu zaa wato nti naaya. Garo maa n-daa kul nyɛ bɛ daariziki. To dini n-nyɛ o niŋ wula? Ja'ala sariraha, lala garo din mali ariziki ŋɔ ka mali saada ŋɔ, ka Bilisikiisa naan kana nti zaŋ li niŋ n-zaŋ sɔɣi. Dahila sab'ati abwaabin. Wala malila wato duu, ka duu maa mali wato duri ayopɔin. Duri ayopɔin ŋɔ maa zaɣ yini kam zaaha ka naa lan mali tom punu din mali wato kparibu. A yi kul gari wato ainihin duu ŋɔ ni, di yɛn malila kparibu, ka a lan gari wato duu ŋɔ ni ka di mali wato kparibu, ka o chɛ ka bɛ kpuɣi lala dɔro maa ni hali ni duri ayopɔin maa zaa nti kpariti zaa dundoya maa kam. Daakhila kasriha. Daakhila kasriha, wai o jirambisa puuni. Wa kasraha dakhila sab'ati kusurin. Lala maa tom ainihin jiranbisa ŋɔ ka o naan lan tom n-lan zaŋ lala maa tom gari jiranbi shɛli din ni mali kadam duri ayopɔin ŋɔ, ka o kpuɣi lala waa tom duri ayopɔin waa tom jiranbisa ŋɔ n-naan lan tom zaŋ niŋ waa tom yili ŋɔ ni jiranbisa m-bala ka bɛ kpari li yili ŋɔ ni ka bɛ naan lan tom kpuɣiri gba jiranbisa m-bala ka bɛ kpari li lala hali waa tom ni yaai ayopɔin. Wa aglaqat al-abwaaba. Ka fo ka kpari waa tom din duya maa zaaha. Wa ja'alat alayha harasan. O bi chɛli lala, o ni sɔɣili waa tom sɔɣiri kparigu maa zaaha, o bola ainihin waachimanima ka bɛ kana Ɛngadi nti gaadiri ainihin waa tom lala jila ŋɔ ni lala waa tom lala dɔro ŋɔ. Wa tajahazat ila al-masiri ila Sulaimana. Ka mali shini, to pumpɔŋɔ ka yi yɛn labina waa tom ainihin Sulaimana sani. Litanzura ma ya'muruha bihi. Wai wa paagi wa yi paagi Anabi Sulemana, di saha ka yi yɛn yuli nya Sulemana ni booni ma maa, wula ka o yɛn yɛli ma bee saɣisigu dini yɛn beni? Fartahalat isnay ashara alfi kayilin. Ka chɛ n-yina m-mali shini wa chandi maa puuni nanim zaɣ yino yino hali waato tuhi pia ni ayi ka o daa bo m-pa o maŋ zuɣu. Ma'a kulli kayilin ulufun kasiratun. Naa kam daa malila kadama ninvuɣ tusa bɛn garisi, ka bo o maŋ zuɣu tuhi pishi la ayi ŋɔ. Di naa kam daa malila niriba tusa. Ila an karubat minhu Ka o malila ala farsahin. taari nti mirina Sulemaana ya. Ala farsahin. Ka di nyɛla ti kul kula waato m-maali dibata ni o kpe waato ainihin Sulemaana ya. Sha'ura biha. To di saha maa ka Annabi Sulaiman yi doli baŋ kadama Bilikiisa o niŋ niya ni o kpɛna yiŋ ka o baŋ o yɛla. Wa zalika. To di ni nya lala maa. Annahu kharaja yawman. Di dahin shɛli ka ŋun Sulaimana ka o yina. Fa jalasa ala saririhi. Nti ʒini o nam garo maa zuɣu. Fasami'a wahajan qariban. Ma'ana din yɛn niŋ ka o baŋ ni kadama Bilikiisa wa yɛn paana o ʒini o nam garo zuɣu, fasami'a wahajan nti wum waato ainihin damli, ka damli maa mi ka di ŋmanila a ni kuli nya waato buɣim ni taari shɛm la, wahajan, ka di kuli nyɛ waa! Waa! Ka lala waato damli ŋɔ ka Sulemaana ka o kuli wumda. Qariban minhu. Ka di yɛn ti kuli miri o mi na. Faqaala. Ka Sulemaana naan bɔhi. Ma haaza? Ka kum shɛŋa din kanna ŋɔ waato bumbɔ m-bala. Qaaluu. Ka bɛ yɛli. Bilkiisu. Ma Bilkiisu m-bala maa. Kad nazalat hunaa. Wannan maa m-paana yiŋɔ maa. Bi haazal makaani. Waato a yiŋɔ. Wa kaanat alaa masiirati farsahin min Sulemaana. To Bilkiisu mi na paana maa ni o na paana. Amaa o ni ʒe luɣ shɛli ma zaŋ kana Anabi Sulemaana sani, ka di nyɛla bɛ ka dama maali dibata. Qaala yaa ayyuhal mala'u ayyukum ya'tiinii bi'arshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin. Qaala. To di saha ka Anabi Sulemaana ma Balikisa wa mirina ni o kpee wa ya maa ni, ka Anabi Sulemaana ka o lan yɛli. Yaa ayyuhal mala'u. Yaa yinim waatan jama'a. Ayyukum ya'tiini bi arshiha. O ni daa booni waatan jama'a zaa ŋɔ daalumma mini zaa daa laɣim nimaani. Di daa nyɛla wani al-khitaabu li kulli man indahu min al-jinni wal-ins. Ŋun kam daa be o sani maa ni alizinnima ni niriba ni bumbo ni bumbo o sulinsi maa zaaha din ka Sulemaana daa booni maa, Yaa ainihi waato n daali umma! Ayyukum ya'tiini bi arshiha. Yi ni puuni Sulemaana waato nam Bilkiisa wa nam gado maa, ŋun lee yɛn zaŋ li na nti zali man ainihi waato n Sulemaana sani pɔi ka o labi paai ma na. Wa kana Sulaimanu iz zaka fi Bait al-Maqdis. Di saha maa Sulemaana, Anabi Sulemaana, wa daa bela Bait al-Maqdis. Wa arshuha fi saba'i. Wa arshuha fi saba, ka garo mi ka di bela wato saba. Wa bainaha wa bain al-Maqdis masiratu shahraini. Ainihin Bait al-Maqdis na ainihin saba. Di sunsuuni maa chɛndi ainihin waaton kira ayi n-daa nyɛ li. Ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni Musulmina. Ŋun lee zaŋ garo maa na nti ti waato man Sulaimana pɔi ka ainihin ka Bilikiisa ka o na bi ka kamana n-nyɛla waato Musulimi. Munqadina. Munqadina ban yɛn kana ti doli man Duuma Naawuni ni tamla na bee ka doli waato man Sulaimana. Ta'i'ina. Ta'i'ina ka nyɛla ban yɛn doli. Fali akhzuhu qabla zalika. To din dee yi niŋ ka Bilkiisa ka o yɛn paani waato kpe ŋɔ ni pɔi, n yi bɔri din deei la waato gado maa pɔi ka o na bi paani yi ŋɔ. Bɛ ni yɛli waato chɛfura. O bɔri ni o deei la waato gado maa ka o na yɛli waato chɛfura. Domin Annabi Sulemaana Di niŋ ka Bilikiisa ka o kpe musulinchi ni, o ku lan tooi deei li. Ɛhɛn, to din daa chɛ ka Annabi Sulemaana ni kadama o niriba maa puuni ŋun lee yɛn tahi dɔro maa na nti ti ŋun Sulemaana pɔi ka Bilikiisa ka o na bi kpɛri waato ainihin musulinchi ni. Ay qabla ityanihim muslimiina. Pɔi ka bɛ na bi kana nti kpe musulinchi ni. Li'annahu harbiyuuna hiina-izin. Li'annahum harbiyuuna, bɛ nyɛla kadama bɛ mini ban kpɛra tɔbu ni m-bala, hiina-izin di saha maa. Laa ba'dahu. Laa ba'dahu, amaa m bi bɔri ŋun yɛn tahi dɔro maa na ka di nyɛla tɔbu maa ŋun nyaaŋa. Ɛhɛɛ, n da bɔrimi ka tɔbu maa beni ka o na bi leei Musulimi ka deei waato dɔro maa, amaa n yɛn deei waato dɔro maa bayan waato o Musulunchi nyaaŋa ka dini ka m bɔra. Li'anna islamahum ya'sumu maalahum. Domin a mini chɛfuri ŋun yi kuli kana n-ti tuhirila tɔbu, ka o binshɛɣu kam zaa ti kpalim. Lala n-nyɛ Annabi sallallahu alayhi wa sallam ŋun yɛra, Umirtu an ukaatila n-naasa hatta yakulu laa ilaaha illallah. Naawuni na tamla n-saɣisi ma ni n tuhim waato n niriba chɛfurinima waato n tuhim ba tuhibu. Shee bɛ yi ti yɛli ni laa ilaaha illallah, asamu minni dima'ahum. Bɛ ʒimla yaa di ku lan gbaai bahi, ka bɛ daarzichi yaa ka Duuma Naawuni ti niŋ dan guli ni so ku lan tooi shihiri yaha. To di ni daa nyɛ shɛm m-bala, di saha Bilikiisa o mini Sulemaana bɛ na kpɛla tɔbu ni maa, to bɛ mi ni tɔbu ni ka o na nyɛ chɛfuri maa, o ni tooi deeg o binshɛɣukam. Wa haza bi hasabi zahiri. Wa haza ŋɔla ŋɔ ni gɔrigɔdo maa bee tɔɣ shɛli din be polo ni. Wa amma batinul amri. Amaa yɛtɔɣ shɛli din sɔɣi. Fa qasduhu. Fa qasduhu Annabi Sulaimaana wa nufi ni lala gada ŋɔ. An yubhira aqalaha. Wa bɔri ni o yiɣisili o haŋkali. Bil umuuril mustagraba. Ni yɛtɔɣ shɛŋa din nyɛ kadama lahiʒiba dini. Litazida iimaanan. Domin ŋun Bilkiisa wa kana ti pahi wato iimaani. Ahaa! Ŋun Annabi Sulaimaana daa kuli bɔrimi Bilikiisa, o ni zaŋ o garo maa n-ti sɔɣili waato luɣ shɛli kam maa zaaha, ka o ti yɛn nya ka garo ŋɔ ʒi o tooni, ka o bi mi di ni niŋ shɛm ka di ʒi o tooni. Ŋɔ maa zaa, Sulemaana daa bɔrimi ni o pahi imaani, domin yɛtɔɣ shɛŋa din nyɛ tahiʒima shɛŋa din bɔŋɔ. Qala ifritu min al-jinn ana atika bihi qabla an min makamik wa inni alayhi lakawiyyun amin. Qala ifritun min al-jinni. Ayo Annabi Sulaimana wa bi bo ninvuɣ so ŋun yɛn tahi waato n-garo maa na o daaliguŋ puuni. Bɛ puuni maa, n Duuma Naawuni ni ti zaŋla n-daa niŋ ninvuɣ so ka o nyɛla kadama waato bidibiga alizinnim maa puuni ka bɛ boond o Ifiriitu min al-jinni, bidibiga waato alizinnim maa puuni. Wa huwa al-qawiyyu ash-shadiidu. Wa daa mali yaa pam, ka lan mali waato kpiɔŋ pam. Wa kaana misla al-jabali. Amaa ŋuni Ifiriitu n Duuma Naawuni ni ti zaŋla na O ni daa kul niŋ waato o nama, o daa kul ŋmanimi wainʒee kaman zoli n-nyɛ o. Yada'u kadamahu inda muntaha tɔrafihi. Ifiritu, o daa yi kul yuli n-zaŋ o napɔŋ ni o chaŋ chandi, o yɛn zaŋla o napɔŋ maa nti sɔŋ luɣ shɛli waato o nini lɛbi tariga. Wa kana ismuhu Zakwan. Ifiritu yuli n-daa bɔla Zakwan. Wa qila Sahr. Shɛba ban ni o yuli n-daa nyɛ waato Zuharu. Ana aatika bihi qabla an taquma min maqamik. Sulaimanu ni bɔri na ni bɛ zaŋ garo ŋɔ na, ka o naan yɛli Anabi Sulaimana alayhi salam, Ana aatika bihi, gari shɛli a ni bɔri maa, man Sulaimana ni tahi na. Qabla an taquma min maqamika. A ʒii ŋɔ ni ka Anabi yiɣisi di ni. Allazi tajlisu fihi lil qada'i. Ma'ana binshɛɣu din gbaagi kurili ayɔbu hal zaŋ chaŋ wato ni kuru pia ni ayi. Anabi Sulemaana di saha maa wanna ainihin wato ʒii maa. Ka Ifriitu yɛl o, Pa binshɛɣu din gbaagi kurili ayɔbu hal zaŋ chaŋ wato a gbaai garo maa din zani a tooni. Wa huwa min al-ghadati ila nisfi an-nahar. Ahaa, binshɛɣu din gbaagi wato biɛɣu suai zaŋ chaŋ wato wuntaŋ pirigili kaman kuri ayɔbu zaŋ chaŋ kuri pinaayi. Wa inni alayhi lakawiyyun. Wa inni man ainihi Ifriitu lakawiyyun, m mali yaa pam wato n niŋ m mali kpiɔŋ niŋdi taali na. Ala hamlihi. Ala hamlihi ni to ʒili na. Aminun. Aminun, bayan din nyaaŋa, lala wato n gado ŋɔ ti din zilizim ni binshɛɣu ni yihi wato di puuni, domin binshɛɣu kam Duuma Naawuni ni tabili n-daa chɛ ka bɛ laɣim niŋ garo maa puuni, salima, ni anzinfa, ni ŋmanamsi, binshɛɣu kam daa be di ni. Man ainihin Ifriitu ni tahili na ka nyɛla yɛmbahigi daadam m-be yihi binshɛɣu kam zaa di puuni. Ala ma fihi min al-jawahiri. Binshɛɣu din be di puuni ka di nyɛla wato n salim gahinda. Wa gayriha. Ni di taba. Qala Sulaimanu. To nimaani ka Anabi Sulaimanu ka o naan yɛli, Ifriitu, a ni tahi li na wato binshɛɣu din gbaai kuri gbaai yɔbu zaŋ chaŋ wato a gbaai a ni tooi tahi li na. Uridu asra'a min zalika. Wuya binshɛɣu din gbaagi wato kuri ayɔbu ni a gbaai a yi naan tahi li na. N bɔrila binshɛɣu din niŋ yoyoma gari lala. Li'anna al-maqsuda. Domin nufi de. Al-ityanu bihi qabla an taqduma hiya. N bɔri mi ni ainihin wato m bi zaŋ gado maa na. Al-ityanu bihi, wato n bɔri mi ni bi zaŋ wato n gado ŋɔ na. Qabla an tuqaddima hiya. Pɔi ka ainihin Bilikisa ka o na bi paai na. Wal haalu. Wal haal, ay haali. Anna bayna kudumiha masiratu sa'atin wa nisfin. Wato anna bayna kudumiha ainihin wato Bilkisa wa kabuna masiratu sa'atin dukulen gumi kawo za yini ko fara wato dimban na ni wani sun firgale. Wa majlisuhu min al-gadati ila nisfin nahar. Annabi Sulaiman mi wa shi ma karnyala wato kurga yau zancen wato agba. Ka Annabi Sulaiman mi bɔrila ŋun yɛn kana binshɛɣu din yɛn gbaagi kurga yom ni pirigili. Ka ainihin wato Ifrit ŋun tahi ti tarili la kurga yom zaŋ chaŋ agba. Ka Annabi Sulaiman mi bɔri ni niŋ yomyoma gari lala. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال الذي عنده علم من الكتاب. Niriba kul ku laɣim wato m-baŋda wato ti sokam. O wɔɣira maa zaaha ni o tɔbutuhili maa zaaha ni o daalinim zinnim maa zaaha o ni ti ba shaawara Ifriit ni tahili shɛli puhi maa. Duuma Naawuni ni tabila ni di ti tɔbbaŋsim, ka di nyɛla wato Attaura din baŋsi wa huwa Tauratu. Attaura mi ŋun ainihin Azibu bin Barhaya Duuma Naawuni ni tabila ni daa pun wuhi o li mi n-zaŋ Ismul Azam zaŋ wuhi ŋun Azibu ban Hariyaya. To ŋun ainihin wato Azibu bin Barhaya ka o naan yɛli. Kana, wa kana siddiqan. Wa kana siddiqan, Naawuni ni ti zaŋ n daa tuuri wato makaami shɛli din nyɛ kadama siddiqiya. Ya'lamu isma Allahi al-a'zam. O na bi wato ismu Allahi al-a'zam. Allazi iza da'a bihi ajaba. Ka di nyɛla kadama ismu al-a'zam din be Asibu bun Barhaya wa nuu ni, ŋun deei ku suhim Duuma Naawuni ni di damla ni dina Duuma Naawuni ni damla n-deeri li. Ana atika bihi. Ana be o ismu Allahi al-a'zam min al-kitab alim kila allazi indahu ilmun min al-kitab huwa Jibril. Shɛba ban yɛn ni ka di wa Jibrilu daa bala. Na'am. Wa kila Khidr, shɛba ban yɛn ni wato Khidr. Wa kila malakun akhar, shɛba ban yɛn ni ka di wa malaika so daban. Wa kila Suleimanu nafsuhu, shɛba ban yɛn ni ka di wa Suleimanu ŋun maŋmaŋa, ŋun bɔri ni yɛla maa gabi ŋun maŋmaŋa ka di pali wato ni so. Wa ala hadha, dimbɔŋɔ maa, falkhitabu fi qawlihi, yɛtɔɣa maa di yɛn duuma Naawuni ni tamla ni yɛra, Ana aatika bil ifrit, ana aatika bihi maa yɛtɔɣa ifritu yɛtɔɣa m-bala, wa ma masha alayhi al-mufassiru huwa al-mashhur, afa mini taati yɛtɔɣa shɛli Naawuni tafsiiri puuni ŋɔ din nyɛ binshɛɣu din yi polo ni. Wa kaana siddiqan, ŋun Asifu o daa nyɛla paɣila makaami sidikiya, mubaligan fi sidiki, o daa paatiri yɛtɔɣa yɛlimaŋa puuni ma'a Allahi ni Duuma Naawuni ni tabila na, wa ma'a ibaadihi ni Duuma Naawuni ni tabila daba. Ana aatika bihi kabla an yartadda ilayka tarfuka. Asifu bun Barhaya ŋun yɛli wato Anabi Sulemaana, Ana aatika bihi, ni kaana wato ni lala gado ŋɔ. Kabla an yartadda ilayka tarfuka. Pɔi ka a yuli zuɣusaa ka a nini na bi labi tiŋ la, to di saha maa ainihin garo ŋɔ din kaana, a ti yɛn gbubi a nini ka neei la, garo maa ni kana. Iza nazarta bihi ila shay'in. Ahaa, nyin deei zaŋ yuli zuɣusaa, a ti yɛn yɛda a nini maa din labina wato tiŋgbani ni, to lala garo maa dini kana. Wa qala lahu. To dini nyɛ wato n-wa yɛl o. Unzur ila as-samaa'i. Unzur ila as-samaa, wa yuli ma ainihin wato zuɣusaa. Fa nazara ilayha. Ka Annabi Sulaimana o yuli zuɣusaa. Summa radda radda bi tarfihi. Ka labina o nini maa wato ainihin tiŋli tiŋli. Fa wajadahu mawdu'an bayna yadayhi. Ka o nya ka garo maa ka di ʒil o tooni. Fa fi nazarihi ila as-samaa'i. Ashe o yulibu la zaŋ chaŋ wato zuɣusaa la. Da'a Asifun bil ismi al-a'zam. Da Asifu bun Barhaya ka o niŋ surutu ma Naawuni ni ismi al-a'zam. Kiila. Shɛba yɛli ni ismi al-a'zam maa. Kana du'a'u allazi da'a bihi. Dini n-daa nyɛ wato Asifu bun Barhaya wanda suuri ni dina. Ya zal jalali wal ikram. To addu'a ŋɔ maa ka Asifu bun Barhaya ka o daa suuri ma Naawuni ya zal jalali wal ikram n suuri a ni daa chɛ ka garo ŋɔ kana. Wakila ya hayyu ya qayyum. Shɛba ban niŋ addu'a shɛli ban daa suhi maa Ismul Azamu ya hayyu ya qayyum. Wakila ya ilahana wa ilaha kulli shay'in. Shɛba ban niŋ Ismul Azam maa din daa nyɛ ya ilahana wa ilaha kulli shay'in. Ilahan wahidan. Ilahan wahida. La ilaha illa anta. La ilaha illa anta. I'tini bi arshiha. Bi arshiha zaŋmi wato n garo maa ka di kani n sani. Fa hasala. Fa hasala lala maa ka di shiri niŋ. Bi an jara tahta al ardi. Lala ka garo maa o ni zaŋ li sɔɣi wato n sɔɣiri gbaŋ la zaɣi kam ka Duuma Naawuni ni tam lan chɛ ka bɛ kpuɣi li ainihin garo maa ni tiŋgbani tiŋli. Bi hamli al malaikati lahu. Ka malaikanim daa kpuɣi lala garo ŋɔ na nti ti Asifu bun Barhaya. Li'amri Llahi lahum bizalika. Duuma Naawuni ni tam lan saɣisigu din kana wato malaikanim maa sani ni lala maa. Hatta nafa'a tahta kursiyyi Sulaiman. Hal dai ka lala wato garo ŋɔ ka di ti puuna Anabi Sulaiman wato garo maa tiŋli. Falamma ra'ahu mustaqarran To Anabi indahu. Sulaiman o nya kadama garo ŋɔ din kana ti niŋ tabbata zani o tooni. Qala. Ka o naan yɛra. Haza min fadli Rabbi. Haza, dimbɔŋɔ yɛtɔɣ shɛli dimbɔŋɔ, gari shɛli din ti shɛba a tom tooni ŋɔ, min fadli Rabbi, n Duuma Naawuni la tamli la, wa falala shɛli m-bala. Liyabluwani. Liyabluwani man Sulaimana, ni amaa niŋla dali domin o dahim ma. A ashkuru. A ashkuru, dimbɔŋɔ ni niŋ godiya ni n Duuma Naawuni la tamli ni ti ma pii shɛli bee? Am akfur. Bee ni ni wato m bo suuri chi din Duuma Naawuni ni tamli na o ni ti ma wato m pii shɛli. Wa man shak wa man shakara. Ŋun kam niŋ godiya ni Duuma Naawuni ni tabili ni ti o binshɛɣu. Fa innama yashkuru li nafsihi. Achiika o niŋdi godiya maa mi ka di nyɛla waato ŋun maŋmaŋ zuɣu. Ay li ajaliha. Domin waato ŋun maŋmaŋ zuɣu. Li anna thawaba shukrihi lahu. Domin ainihin waato lada din nyɛ godiya maa di yɛn labila ŋun ainihin ŋun niŋ godiya ŋɔ sanna. Li'anna shukra sababun fi ziyadati ni'ami. A godiya daliri n-nyɛ li ni Duuma Naawuni ni tamlana ŋun deei yi yu ni a di ali godiya ni Duuma Naawuni. Daliri n-nyɛ li godiya maa ni Duuma Naawuni ni tamlana yɛn ti kuli yɛn paɣiri a la ni'ima. Qaala Qaala ta'ala, ta'ala. Naawuni la ti tamlan yɛri ti. La in shakartum La la azidannakum. azidannakum. Yi ni deei niŋdi godiya ti ni Duuma Naawuni ni tamlana ti mi ni pahi ya. Wa man kafara ni'mata. Ŋun mi niŋ buturji ni Duuma Naawuni ni di damla waato ni'ima. Fa inna Rabbi ganiyyun Inna an Rabbi shukurihi. hakiika Duuma Naawuni ni di damla na wadaata lan bala an shukurihi ka chɛnchi o godiya. Kariimun. Ŋun lan nyɛ kadama ŋun tiri pini. Bil ifdali ala man yakfuruha. Bil ifdali ni falal tibu ala man yakfuruha ni ninvuɣ so ŋun niŋdi buturji ni dina. Fala yaqta'u ni'amahu bisababi iradihi ani shukuri. Fala yaqta'u ni'amahu, dinzuɣu wato ni'amuhu Naawuni ni tabila ni'imanima di bi yɛn ŋmaligi bisababi iradihi domin o ŋmaligi ani shukuri ka chɛ n-chɛ Duuma Naawuni ni tabila godiya. Wa kufrani ni'mati. Bee o ŋmaligi ka chɛ n-chɛ wato m-buturji ni Duuma Naawuni ni tabila ni'ima. Fa inna Rabbi ganiyun. Hakiika mani Duuma, fa inna Rabbi Duuma Naawuni Ganiyun wa niŋ wadata. Karimun. Karimun bintiri la bala. Qala nakiru laha arshaha nanzuru atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Qala. Qala di saha Annabi Sulaimana o lan ŋmaligina ni a lan yɛli. Nakkiru laha arshaha. Nakkiru laha arshaha. Ŋɔ maa zaa duuma Naawuni na tabili m-bɔri ni Bilkiisa wa paɣila imaani ka chɛ bɔ n-lee yɛn muɣis o ni o ayinihi waato taɣi mi o garo maa ka di shɛli o ni zaŋ chaŋ ti sɔɣi waato du bɔbili puuni la ni ya bɔbili puuni la m-bɔri ni garo maa baai lan tooni na bee baai na naagi garo maa din be hali shɛli ka bila taɣimiya li. Gayyiru laha arshaha, wani garo maa ni be binshɛɣu kam wato daɣali ni taɣimiya li. Gayyiruhu ila halin tunkiruhu A'a, yɛbginya li zaŋ chaŋ wato ŋun Bilkiisa o ni ti paana ka ŋun gba ka o ŋun yuuni garo maa ka na o gari shɛli n garo la m-bɔŋɔ, n garo la m-bɔŋɔ bee? Nanzur. Nanzuru, a ya bɛ ŋɔ, di saha ka ti Sulemaana ka ti yuuna. Atahtadi ila ma'rifatihi. Dimbɔŋɔ ŋun Bilkiisa ŋun baŋ waato n garo ŋɔ bee o ku baŋ li? Am takunu min allazina la Bee yahtaduna. ŋun deegi waato m paɣ so ŋun ku baŋ waato n garo ŋɔ yaha? Ila ma'rifati ma yugayyiru alayhim. A bee o ku lan tooi baŋ binshɛɣu ni o baŋ binshɛɣu ma yugayyaru alayhim binshɛɣu bɛ ni lɛbigi li o nini ka o ku lan tooi baŋ li? Kasada bizalika. Annabi Sulaimana wa niŋla nufi ni lala. Ikhtibaara aqliha. Ni o dahim bee ka kpam waato Bilkiisa wa hankali. Lima kiila lahu. Domin bɛ daa yɛl o mi. Inna fiihi shay'an. Ni gado maa puuni yɛtɔɣ shɛli be di puuni. Fagayyiruuhu. Fagayyiruuhu, taɣimiya li, lɛbigin ya li. Biziyadatin aw Gado naqsin. maa, ka yi paɣi binshɛɣu di puuni, aw naqsin bee ka yi booi binshɛɣu di puuni, ka Aw di gayri nyɛla zalika. ŋun baŋ li bee o ku lan tooi baŋ li bee waa tum binshɛɣu din pa lala. Falamma ja'at qila ahakadha arshuk qalat ka'annahu huwa wa utina al-ilma wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Falamma ja'at. To, din niŋ ka ŋuna ainihin wato Bilkiisa waje garo maa ka ti nya li. Qila laha. Ka bɛ naan bɔh o. Ahakaza arsuki. Ma'ana, Bilkiisa nya garo naagi. Di paana, Sulemaana ni chɛ ka bɛ laɣim lɛbigi lɛbigi li mi, ka ainihin Anabi Sulemaana naan yɛli, Aw ma'amuruhu, bee ka o yɛli kadama, Yɛlimiya, wato ŋun Bilkiisa, Ahakaza arziki, gari shɛli din daa nyɛ a garo la dini m-bɔŋɔ maa? A misli haza arshuki? Din bɔŋɔ ŋɔ maa kadama a garo la n-kuli bala? Qalat. Di ni nyɛ wato Bilkiisa naan yɛli. Ka annahu huwa. Ka annahu huwa. Bilkiisa gba ni nyɛ wato garo maa ni be shɛm maa di shiri taɣitaɣi. Ma Anabi Sulemaana bɛ daa pun yɛli ni o taɣitaɣi wato ainihin garo maa binshɛŋa di shiri taɣiya. Ka Bilkiisa gba yooi ni wato zoom ka annahu huwa. Wai di ŋmanila wato garo maa n-shiri bala. Ai Fa'arafatuhu. Fa'arafatuhu ka chɛ m-baŋ wato garo maa. Wa shabbahat alayhim. Wa shubbihat alayhim, wa shabbahat alayhim, ahaa, kama shabbahu, ka o gba zaŋ wato ŋmahindi maa ti ba, ka dama bɛ gba ni kuli ni wato ŋmahindi zaŋ ti o shɛm. Ay fa'atat bi hazihi al-ibarati. Iz lam yakul. Iz lam yakul ahakaza arshuki. Ahakaza arshuki, ahaza arshuki, din bɔŋɔ maa a gado m-bala, Sulemana ni bɔhi shɛm m-bala. Walau qila haza qalat na'am. Ka Sulaiman daa kul yɛli, Ahaza arshiki, a garo la m-bala maa? O di yɛn yɛlimla, Na'am arshi. Qala Sulaiman. Annabi Sulaiman ŋun yɛl o ni kadama, Ahakaza arshiki. Lamma ra'a laha ma'rifatan wa ilman. To Annabi Sulaiman ti baŋ kadama paɣa maa baŋsim be o sani. Baŋsim din be lala maa paɣa ni bilisi di be paɣa maa sani. Ka o yɛli, Qalat ka'anna. A a ni di ŋmanila wato garo maa m-bala. Wa utina al-ilma min qabliha. Wa utina al-ilma domin Naawuni ni tabila wato ŋɔ ti ti baŋsim. Min qabliha. Min qabliha tooni ainihin wato baŋsim wato domin Naawuni ni tabila n-ti li. Wa kunna muslimina. Wa kunna muslimina ka ti leei wato musulinima. Shu'unahu wa nudri ala hukmi nuzu'i fa nahnu nukasil hiyami fununahu jawana ala qadri taghallubi dunahu fa kullu fuadin jamratun tatahajjaju sawabihra'in litahannus muddatan فألبسه ذاك جلالة بردة فلله عبد قال فيه مودة جعلتم فداء المصطفى لي عدة أسروة الميزان عني تفرج نعم Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nisanta Fasabbabna dam'a. Sai muka zubar da hawaye. Numri shu'unahu. Muna sharewan ainihin shu'unahu magudanansa. Wa nuzri ala hukumin nuzu'i hutunahu. Wa nuzri muna zubar da hatunahu kwararansa ala hukumin nuzu'i akan hukuncin nan na bege. Fananu nukasi lil huyami fununahu. Ko masoyan Annabi sallallahu alaihi wa sallam nukasi muna gogayya fununahu dangoginsa lil huyami na ainihin wato so don bege. Jawana ala kadir ta'allufi dunahu. Bakin cikinmu ala kadirin ta'allufi ya tabbata akan ainihin wato gwargwadon zinkirin da muka yi dunahu koma bayan ziyarar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa kullu fu'adin. Dukkan ainihin wato zuciya na bawa musulmi. Jamratun. In dai masoyi na Allah ne jamratun kaman garwashi ne. Ta ta'ajjaju. Wadda take hababbaka. Sawabi ra'in. Sawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zauna a kogon Hira. Littahannusi muddatan. Muddatan wato zamani mai tsawo littahannusi domin bautan Allah. Fa albasahu zaka aljalalata burdatan. Za ka ainihin wancanan ga ainihin waton zama a cikin waton kogon nan da Hira, fa'albasahu ya tufatar da shi aljalalata waton daukaka, burdatan waton da bargo. Walillahi abdun kana fihi mawaddatan. Mamaki ya tabbata ga Allah. Bawa kana fihi da ya fada a cikin hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaddatan don soyayya. Ja'altum tidahi al-Mustafa. Na sanya ibtida al-Mustafa kirarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam uddatan tattalili a gare ni. Asara raw'atul mizani anni Asara tafarratu. kauna rawatul mizani razanin nan na ainihin wato ma'auni a ranar kiyama a yaye shi ani gare ni. Na'a Annabi sallallahu alaihi wasallam nonon kattuna wasu babna dam'a a kun kamna kun shi ya kada mu can Madina annabi nan zaka tar ne gidan bala anna kun ya Madina kenan annabi ya Madina kenan a suna da kun din kun kasu sa ku be ne to tirin ya wato albashi ya albaza ji yara da annabi sallallahu alaihi wasallam wannan katun din din ma wasu babna dam'a katun ma zu tun ro kamun yarma katun din dammo ka kun mara ka kun mara mara numri shu'unahu da lawadin nin tanwo ka tukuɗe wato din ya ne. wa nuzuri ala hukumin nuzu'i Wa fununahu. nuzuri ka taran fari nin tambara tutunahu ma'ana da kwadana ala hukumin nuzu'i zan fa ainihin hukunci shadin ya gurum na Adam sallallahu alaihi wa sallam. Fananu nukasi lil huyami fununahu. Fananu tunma ban ya kalma gurum zan ci Adam sallallahu alaihi wa sallam al'ummadi ne nukasi tukun magatin ma'un kulwalan da fununahu da dalan yurlan wato ainihin balbu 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 lil huyami kashale tidina ni bushan ban ban to banki wato yinyar zancen wato gurum na Adam sallallahu alaihi wa sallam. Jawana Yawana an yi wato da su zango tunin banyar annabi ala qadri tahallufi dunahu. Da fami zan can ka daba gwargwado da ya waton ayyubu na da can Madina ayyubu kuma na wato da su zango duk kullun hali wato tun yi na na kullu can ba hayu ma za na kullu da wato su zango ne kuma ta na can kuma ta ma na kullu da wato su zango ne yu fiya na can yu fi ma na kullu da wato su zango ne kedin na sharri da na shi Madina. Fa kullu fu'adin wa kullu fu'adin na yi wato su kam bin yuradan sallallahu alaihi wa sallama kabi da mukena jamratun bin mallaka da mu wato buwan salli tata'ajjaju sanda ajjajudin tara sawabi hira'in sawabi gira ina nan sallallahu alaihi wa sallam wa wa shin ya ya kwarashin warashin da wato foshal buku wato garo hira muddatan zaman din da ayyuban li tahannusi domin tumana wanda ta jima da buni fa albasahu zaka aljalalata Hanyar buddatan. wato da wato shirbu domin gaba zancen mana wanda ta mama da rama albasahu kardayyar annabi sallallahu alaihi wa sallam burdatan wato bin yarwa aljalalata din ya kada madaukaka ne. Walillahi abdun Dablin bawo ne wai yara din tashi manin tumana wanda ta tamlana. kana fihi Mun yarwula annabi sallallahu alaihi wa sallam kuri akini. mawaddatan. Kamar wato yurlun zugo. Ja'altum tidaha al-Mustafa li uddatan. Ja'altum bidaha al-Mustafa uddatan li. In san wato annabi sallallahu alaihi wa sallam wa fa'abu karlina wato fattali hadi zan ci man man ainihin mun qur'ana qur'ana annabi mu. Asara wa'atul mizani An nuna kauna na kiyama da rifari ainihin wato yirgubu ne da bem din ji kada wato yema zan bukunila nan da kauna din dalma ya tufarraju domin da wanda ta mara wani maso sango ne. Don da wanda yi su so sango ne. Da alfan ma. Idan kiyama su ban da wani to ban ba. Ban mu ban ban jan kiyama na wani to ban ba. Dan ma mi ban ban jan kiyama na wani to ban ba. Eh Musulun doo ni musulun paɣa ban chaŋ chiyaman Duuma Naawuni niŋ ba rahama sirri kul huwa Allah. Ti kpamba ban na kpalim mi kpalim ti kpamba Duuma Naawuni doli bɛ nyɛvuya kamani ba ni mam ni o nyaaŋa zaaha Duuma Naawuni doli ti mini ba zaa nyɛvuya. Afa Bawa Kudus n-ti pahi Afa Alhaji Laminu n-ti pahi Afa Hadi Wato Naɣiluɣu n-ti pahi ti Mubajjal o gba kpe waato kpamba maa puuni ni o tab zaa gba nyɛ waato afa ni o tiŋgbani ŋɔ ni, to Duuma Naawuni tim ti zaa waato zuɣu suŋ. Ti mini ba zaa ti dɔɣim laɣim dɔɣi binshɛɣu kam Naawuni niŋ alibarika niŋ di puuni. Di sarili Fatiha. Ti din kura ni ban na kpalim ka ti mali ba niŋdi shaawara ka bɛ yuui ti kamani waato Ba Abdullahi Chairman ti pahi ainihin niŋ Dafansuuna. Wani da wuya pa du pa ma za kun ku che ka ta wumdi tuma na ta ta mai yɛltɔɣa ka ti paagi Alhaji Ibu Kadiri ni Alhaji Muhammadu Saidali ni ti duu maa ban niŋ da wai tuya ka niŋ jɛm wato karima maa puuni Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ ni bɛ bɔmba puuni Naawuni niŋ alibarika niŋ di ni di sirri Fatiha Dagbamb Naanu Station n-ti pahi Neesim Station n-ti pahi MTV Station Duuma Naawuni niŋ alibarika niŋ di bi paɣa maa Duuma Naawuni kuli ti Naawuni niŋ alibarika niŋ di ni di sirri Fatiha. Di kɔntirakta nim la, ni ti tumo kparimi la, ni ti daabihi la, ŋun kam tim ti tuuli kam zaa din nyɛ kadama alhairi ni Duuma Naawuni tim ti fatahi di puuni. Naawuni tim ti ashitirili di puuni. Di manim la, gasibu nyɛba, Duuma Naawuni o zoli binyɛbuya. Bɛ ni dɔɣi binshɛɣu kam Naawuni niŋ alibarika niŋ Bɛ bɔbi maa ni bɛ binshɛɣu kam Naawuni niŋ alibarika niŋ di sirri Al-Fatiha. Lala waazu bɔhigu ŋɔ maa nyɛla yɛlimaŋli waazu dangani n-yiri imaani ni paagi shɛm. Laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Naawuni na tabila ŋun zaŋ ibaada kam zaŋ zali a zuɣu. O bi yɛn muɣis a waazu a ni yɛn niŋ yɛltɔɣa shɛli ka ku tooi tuui li. To di ku tooi di lan be a ni ku tooi tuui yɛltɔɣa shɛli maa nyɛla Naawuni na tabila n-ti ti ni ti di bindirigu ka tum bɛ tuma maa. Ka di ti zani ka di waato ainihin tuun shɛli a ni tum ŋɔ, nyin bee yi bi tum li a ku nya bindirigu di. A yi bi tum li a ku nya bindirigu di. To din jina ti pahi taali, shari'a ku tooi baligi ta ka a ni tooi deei a ni chɛ lala tuma maa. To bɛ ni a ni bi nyari a ni ku nya binshɛɣu a ni di maa zuɣu, di nyɛla sojita ka shari'a niŋ a sojita a ni tooi chɛ lala tuma maa di pala taali. Alhamdulillah, wallahi niŋ ka ti niŋ so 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 nyaangi so maa doo naa kuli ti wallahi ti sara yɛlli kam ban sɔŋ ba doo naa sɔŋ ba ban sɔŋ ba ba doo naa sɔŋ ba yi ba shɛli bi doo goli doo naa zaŋ ti faati. Naa deei so damaatu bɔhi shɛli din bɔhi Afɔŋ maa ka niriba lee di bi bi baŋ ka bɛ yɛn mi zaŋ ti di lahibali n-yina bɔhigu n-yina goliga ni bɛ tumla kuɣa tuma kuɣa ban be maa tumdi kuɣa tuma la to ni ka wuntaŋ maa mi nyɛ yaɣinyaɣin nimaani ni ka bɛ yɛn nya nya bɛ ni bɔhi afa din maa ka bɛ chɛ tuma maa bee bɛ tihima bee bɛ chɛ li ka li wula n-lee nyɛ di bambasaya bɛ ni chɛ noli maa lɔbu bee bɛ tihimi ka di lee zani noli maa zaa ni to lala bɔhigu ka di bɔhi maa ba ti niŋ fahimta. na mali o chaŋ o chaŋ ti paagi o yidaannim maa, o banim, o yaanima, o ma, o ba, o taba ka o taba bɛ zaa ni o naa zo bɛ zaa zuɣu. Kul wallahi ni o ti ayi ti ku ʒi o tuun bɛ ni o naa tum ti maasi, o naa tum ti maasi, o naa tum sekondi maa albarka. Inna anzalna yani ti kpɛla loori nima, loori nima maa sarati ni o naa guli ti, moto nima sarati ni o naa guli ti. Salaati al-Fati ka mi sɔŋ loori ŋɔ loori ŋɔ ni niriba pam sɔŋ ti ni o naan sɔŋ ba. Ba bi so bini Alhaji Musa Duguud maa o yi ku pili bini ŋun yɛn tahi dari na hali ka ti lo noli maa na o ti ti dari o naan mali buwɛla o ba ni ba na o naan chɛli bi daari o mi gba mi o daa yɛli o naan alibarika niŋ Fatiha. لا لا تنقضي أنت للروح.